يلا بالعين بطل ما بس ما عرفت ننطق. يا سورية. Lumière douce d'une vie en partage. Ce serait pour tes 90 ans et plus. André, noble étoile au reflet parisien, tu fus dans chaque geste un éclat de tes mains. La couture en offrande, en secret tu tissais, des rêves de satin que l'élégance hissait. Compagne d'un poète au pinceau enflammé, tu fus la paix du soir, la clarté des années. Tandis qu'il peignait l'ombre et les lueurs du monde, tu bâtissais un port, une tendresse profonde. Silencieuse et vive, en retrait, mais présente, ton regard contenait une douceur ardente. Tu cousais, tu créais, donnant sans trop parler, la finesse au service du cœur à dévoiler. Accueillant en silence, attentive et sincère, tu rendais chaque instant infiniment plus clair. Même lorsque le corps, parfois, trahit l'élan, ton esprit est resté généreux, bienveillant. Tu portes ton cœur comme en un écrin sûr, tes enfants adorés, ton amour le plus pur. Tu es leur boussole, leur repère discret, le souffle dans l'ombre, invisible et parfait. Ô André, que les années viennent sans te faner, car le temps t'a vêtu d'un calme à deviner. Sage, douce flamme au visage apaisé, tu nous apprends l'amour vrai, sans rien imposer. Aujourd'hui en ces vers, nous te redire combien ton humble éclat mérite un grand sourire. Toi, muse silencieuse au charme sans décor, tu as brisé nos vies d'un inépuisable trésor. Voilà. Allez, Joseph Moitage, Lumière d'éternité, pour tes 90 ans. Dans la cour des grands noms, tu marches sans détour. Joseph, fils d'Orient, tu rayonnes toujours. Peintre de la lumière et des âmes en feu, tu captes l'invisible et le rends lumineux. Sur les rives d'un monde où le ciel est plus bleu, Jougnet t'a vu naître entre l'huile et le feu. Alors il y a des paragraphes que je vais sauter, mais il y a un paragraphe que j'aime beaucoup. C'est, en fait, là j'ai parlé un petit peu que quand tu étais ouvrier, etc. Ça, on le lira plus tard. Mais comme on a vu, en fait, chez les frères, Marie, c'est un frère bienveillant, vit briller ton regard, perçant et palpitant, il te tendit la main, guida tes premiers pas, devinant le trésor qui bouillonnait en toi. Tu partis loin d'ici, guidé par ta passion, vers Rome, Paris, Madrid, leurs musées, leurs leçons. Devant l'étoile vive des grands maîtres anciens, tu sentis dans ton cœur vibrer leur souffle humain. Raphaël, Rembrandt, Monet, Rodin, Léonard, tous chantaient à tes yeux les secrets du regard. Tu compris que l'art vrai dépasse les frontières et tu revins plus fort, nourri de leur lumière. Donc après, je vais passer de là. En fait, la dernière fois, on était chez lui. Il nous a parlé de ce paragraphe. Au Liban, tu croisas poètes et savants, des êtres d'exception, de cœur et de talent, mais jamais pour paraître ou pour te glorifier,
car ton âme préfère apprendre et partager. L'amitié chez toi n'est jamais ornement, mais feu doux et profond comme un enseignement. Tu lis Victor Hugo, ses mots sur la conscience, l'œil de Dieu qui pénètre toute l'existence. Tu cites Charles Colomb, sa montagne sacrée, où le Liban s'élève en paroles inspirées. Tu rappelles Euclide, ce père des raisons, dont les lignes parfaites portent nos fondations. Toi-même, et ce regard qu'éclaire l'univers, un phare dans la brume, un éclat salutaire. Encore chaque jour, tu dévores les savoirs, science, art et mystique sont tes livres du soir. Tu parles de l'atome, tu parles de l'origine, du Big Bang naquit l'homme, étincelle divine. Enfin, je vais enlever des choses et je vais finir. Tu as franchi les temps, les cycles. Ah non, 90 printemps, et pourtant toujours vif. Ton pinceau nous surprend, ton esprit inventif. De la cruche d'enfant au pinceau inspiré, c'est l'amour du vivant qui te pousse à donner. Tu as franchi les temps, les cycles, les saisons. Chaque étape en toi chante une transmutation. Du souffle de l'enfance à l'essor du génie, tu as gravé le monde à l'encre d'harmonie. Tu marches en prophète, paisible et lumineux, parmi les hommes vrais, les justes, les audacieux. Alors, nous allons lever nos verres, on l'a fait, nos voix, nos pinceaux, nos pensées, pour fêter ta sagesse, ta foi, ta liberté. Ton œuvre est un hymne, un jardin, une prière. Joseph, notre fierté, notre lumière. Ja,